sim no peb los thaij ib tug nas ej ua tsi? Hais nrov los, mus saib seb nws ua li cas rau peb noj na. Yog li ntawd, kuv coj nej los saib ua rau peb ob tais nkaus. Nej yuav ua rau peb noj no na, peb mus tab laj Noo Hais los na. Nws los ua rau peb noj no, saib seb nws ua rau peb noj qab npaum li cas. Tam sim no nws ua li cas los kuv rau peb saib. Nws mus ntxuav lauj kaub los txog lawm, ces nws muab cov no, cov kua ntxhais kua mis no hliv rau lauj kaub. Koj yog kua dab tsi me ntxhais? Kab thib los? Os, khiav loj loj rau hliv kiag rau lauj kaub na. Ok. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj na. Paub tsis tau hais tias mus na, peb rov qab mus na. Tam sim no ces tus neeg es no nws nqa mus hauv no na. Txawb kiag rau qhov cub na. Npaj siab hais tias yuav tsum huv xwb. Muab lub hau khwb kiag rau. Tsis yog los? Yog lawm. No. Peb yuav tsum tau noj xwb xwb, tshuab taws. Tsis paub, tsis paub. Es twb tsis muaj lub hau ne. Es ua li koj yuav ua cas ntxiv los neb nam ho? Muab nws hau kom ib pliag nws npau npau ces mam li tsoo qe hau rau ces lawv ces muab ntim khob ces pab mam li ib xuab moos ces nws khov ces noj. Os, haj tsam muab tsoo ib co qe rau thiab. Nyob ntawm yus nyiam noj xyaw, yus tsis nyiam nyob ntawm yus xwb. Tau nqa hau los mam li tshuab. Leej twg tau yuav poj niam no ces tsis raug yuav tom tab laj li ntag lawm. Ua nws ke ua ke tshuab ntswg rau ces thaum ua tau los ces qab heev li xwb ntag ho. Yog tias muaj cov taub muaj cov dib pag peb muab hliv rau hauv mas thiaj li, muab hliv rau hauv lub taub hauv ib chim nws khov ces yuav muab phua noj ces nws qab ntseeg li ib yam tias npej li tias ib yam cov niag Yog lub taub dag los? Es cov taub tiag tsis yuav lawm. Es tsuas tsuas tias tsuas muaj ib lub taub dag dag los ces tau. Es cov taub tiag ces tsis tau lawm. Ces kuj muab hliv rau lub taub tiag, lub koj nraub qaum cov taub tiag mas. Lub dawb. Tsis yog, lub koj yeej taub yam na. Tus neeg no tshuab taws na. Ib pliag tig los ces ntsej muag ces dub nciab ntag, sua qab lauj kaub. Ib pliag saum no nws ua, kuv mam tso rau nws, nws ua peb saib na, saib nws ua li cas li cas li cas li cas, qab li cas li cas na. Ces tam sim no yuav coj nej rov qab tuaj es peb tuaj saib tus neeg es ua nws cov vub cov vib no rau peb noj na. Ua li koj tas ces ua li cas ntxiv los? Muab nws hau no kom ib pliag nws npau npau tas ces pab mam li peb tug tas this ces lawm. Los? Cov nws muaj ib txoj hla no cov hauv qab nws khov. Cov hauv qab nws twb khov los? Ib pliag mam rov tuaj tsoo cov qe no rau. Es tsag qhuav ne los? Nws tsis qhuav. Twb tsoo qe rau tas na. Ib pliag saum no ces peb yuav tau noj lawm ntag lauj. Tiam sis pob pob kawg nkaus li, sab sab peb tus neeg es kawg suaj. Ib pliag saum no ces peb yuav tau noj lawm ntag na. Me ab, koj ua tsi? Ua mov los? Tsis tag li. Os, mam muab rab diav mus ua kom tag lawm. Ua li koj xwb tiag. Ces tsis ntsia kiag lauj kaub fais ua los? Ua peb lauj kaub mas. Ntawd meem txog los? Ib lauj kaub na, ib teg peb kawg tsau. Li ntawd na, ib pliag saib siav los saib nws qab npaum li cas kuv mam thaij nej saib na. Paub paub tag nrho li. Tam sim no ces coj los hliv rau cov khob lawm na, muab qe tov rau tag ces cov dej nws pib yuav khov ces thib no ces coj los hliv rau cov khob na. Nyob hauv lub lauj kaub na, peb muab coj hliv rau cov khob no ces ib pliag ces khov khov lawm puas yog? Ib pliag saum no ces khov khov, khov khov tag nrho ces peb yuav coj los noj na, saib qab npaum cas na. Cas no? Los? Tab tom qab na. Hauv nab los hauv nab, qhov muag dub nciab os. Tab tom coj los hliv na. Tab tom coj los hliv rau cov khob na, saib na. Ok, hliv ntxiv. Hliv rau lub tsis puv, lub tsis puv, tej lub tsis puv ib yam. Ok, lub tsis puv. Ib lauj kaub ces cov coj nyuam qhuav npaum no xwb na, yuav ua dua los yuav cov coj npaum no xwb, npaum no txaus yom. Ok, ces cov coj no ces muab kho ce tej thiaj tau haus dej. Haus dej. มันหมดแล้ว Cov no ces muab kho ce ib sim tau haus dej haus cawv, tau hliv dej haus lawm xwb na. Ib lauj kaub ces nws tsuas tau yog ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, tau 32 lub xwb na. Lub lauj kaub no ib lauj kaub puv puv tau 32 lub xwb na. 32 lub. Me nab tshuab, los peb tshuab. 32 lub na. Ib pliag saum no thaum twg nws khov khov lawm kuv mam thaij rau peb saib thiab peb mam noj saib qab npaum li cas na. Peb mus saib ze ze tag nrho na. Ua, nkauj qe daj rhwb rhuv hauv xwb sav. Qab tiag tiag os. Peb yuav laib noj lawm lauj, ib pliag saum no lauj. Tam sim no ces muab coj los ntim hauv tub yees na. Peb yuav muab coj los ntim hauv tub yees ib nyuag pliag pas mas li 3 nas this. Ib yam li 30 nas this ces laib no ces peb yuav thau los noj na. Ua zoo na, ua zoo os, ua zoo tsam kub tes os. Me nab os. Ces peb yuav muab coj mus ntim rau hauv tub yees lawm na. Pliag saum no ces peb yuav tau noj lawm ntag lauj. Tam no ces khov ntseeg nkaus li no lawm na. Khov khov na, khov khov na, muab tso tub yees ces tam no khov khov na. Nws ntxim qab li na. Khov heev lawm. Khov heev lawm, yog li ntawd yuav muab diav saj nej saib. Saj. Noj kuv thaij. Puas qab? Qab heev los? Qab heev los? Noj ua ke na, nrog peb tus neeg es noj ua ke na. Ntxim qab yog. Saib na. Nws qab heev na. Ntsia ces los qhov ncauj li os. Kav liam, twb tsis xis. Kav liam. Qab qab na, hauv no nws muaj fawm kib, muaj dej nab dws, muaj zaub txhwb, muaj maiv thu, muaj pum hub, muaj coj qhuav, muaj kas huam xwm,